Hinggai tei tumor hai bo tongo bini back side o hinggai side ta hinggai abo kwbangma seng tongsio kaisa jaga hingkai surgery rok khono khlaiman khamo hinggai amo hai kwbangma jaga se bini baharai tongbai kha rom sai tongbai kha hinggai aboni bagai doctor rok ase risk nalia Ani je video naitong nai takhok bukhurong no jotono poilano hambai marago ba khulumung tani bagai hingai no ani video no nai support khai tongmani bagai ge channel o katal khaimani ba sokpaimani ge like subscribe share khai di please nongni like subscribe share baise angbo bahai video salamnani arkisa phan mannai ma agoi mannai ge kogongkha aise ang je photo phunukmani tani bagai phunuk obono ano question khaimano ge ang tabuk saikhana ronai ang tani bai phunuk in photo naidi obo sarai kaisa chini jang dumosara elekani no obo haiki rubono kusung sai pheka do kai bono hospital telangka refer rokabono GBO cancer hospital o parai sapta kaisa tongkha na ang sakamo video kaisa rojak oboni ko sarai kok sagai ekdom kusung ongjak naidi gabono doctor sabo cancer inke obo cancer hi tongkha kuno salamai meya doctor o cancer hospital o toimani baira thandi hini sapong kai rang puja kore suba asang malia thangai malia ge nogo phai tongmaika nogo tongphai parai 10-15 din hingke bo hayung korika hayung yakarai thangka kokongkha bo thuyui thangka angka bini obo tama bo hinai rai nai lekha hingke obo kono cancer ya obo ang sakamo sajak ani kok samani se suya tongkhai ano mabrodi ba nakardi jini tibar sani bisio hingkai kisa baka hamnya baka sitara mokol jaya tongo hinai oboni baino obo kono cancer ya obo kaisa borok cancer salamoi romani se sana thanga kai pura khulugoi ang saikhana rosino obo mui sukjak mani se phikung ro paito mui sukmanai di ge sem tabuk takhuk pohor ni khuktui no khana kana bini sat kaisa bodala tong gojama khe hinai o bodala obo kono ya ani hisab hingkale anglai kono ang bono saya bo hinga kono saya sugya hinya anbo saya tamandi ang ekdom bastop kong nang ma samani se nang joto nang haido khaijago bini obo sana thangai bini obo kono cancer ongoi mangalang doctor to romoi meya cancer hi sago sika kai jini obo o bukhuk sanjanani obo kaisa borok mukthale bono mokol saya bai nai cancer salamai romani rokse ongkhana ika obo hai je kaisa borok salamai ron mani no salam manai nai chung naitugoi ang sakamo sajak chini tiprasa para ba tiprasa kamiro ka osoi boido hini tongo hini e obo hairo naitugoi chung bono nairo mangkai somoi tong sungni baseroi mangkhamo obo haiki borok bai salam jangmani rugi sugi salam jangmarong no baseroi larok manai bo tongo gai obo haiki basi turung nai bo tongo kai bini kopal tongha kai sing bono basero kai larung manai obo kono cancer ongoi mangalak angka cancer hiya bono bini jodi bodala tongo hungkai obo cancer ongoi meya bini obo kaisa borok cancer salam manise hingkai takhok bisal tangkok saka takhok bisal ni khukti bono khanai manai khanadi ang tabuk roi ronai potongo bini je khigor khaya tiyo kaisa koror khidong saimia jungto abo tuma angkha abo doctor sao abo joto separat ka cancer de hnai inke belakhe khairma sangsa sini lokorok naide saya nangya thuya saya jera thang donation khaiba no jera video kholak joto sini bukhuk sondaran bagai donation changman no inke tei tumor hai bo tongo bini back side ta inke abo kwbangma seng tongsio kaisa jaga hingkai surgery rok khono khlaiman khamo hingke amo hai kwbangma jaga se bini baharai tongbai kha rom sai tong kok hingka aise please ang aro isa joto no haido khayo ani
saksalai okra serai takok bukok jotono ang obahai video salamo hinai nok saya hamia kuno tamandi ba obahai kok sagoi video salamo hinai nok gano saya rok tamanda dini please ang jotona haido khaijago sini je tabo chole tongmani sini tipara sahimani parago ba kami chole tongmani kono se ang masago bastop obahai ke chole tongo obahai rok se ongkhana hinai sang masamani se tai hinkai obahai ongjak derajak obahai rok tongo net tongo ne tongo ben bagai ang masamani se hinkai kokha asuno jotona khulumka ani koksamani ba video khaimani se suya tonghai ba ano nakadi ba ano mabrodi hambai jotono